Geth yma o glwb clyddyfa Bartyddi yn Llambed. Heddi rwy'n mynd i ddangos ymarfer syml. Y pwrpas ydy wella ymosodiadau clyddyfa trwy wneud nhw'n gyflymach ac yn fwy effeithiol. Ddweud hyn, dydy e ddim yn fencing specific, ond rwy'n mynd i wneud e yn yr on-guard position, sef gyda coesau mewn siap L a fy pengliniau wedi plygu. Bydd eisiau prop arnoch chi. Mae beanbags yn wych, ond anffodus dwi ddim gyda un, so wy'n mynd i ddefnyddio par o maneg. Rydyn yn mynd i rhoi'r maneg ar ein bicep, flicio fe ac wedyn trio dalau yn ein llaw. Neisiau dalau gyda'n braich yn syth. Rwy'n defnyddio'r ymarfer hyn yn y clwb i gwella amserau ymateb ac hand-eye coordination. Nawr dyma pethau eraill nes i ffindo yn y tŷ.